Duniyair mazé eén ekkán boroki elaka asé, ziyánoré hoóde ki Entaktika. Tóile añára bídiyo ibár mazé sai, Entaktikar mazé añctuwán foijjonto ki taajjubba jinis saintis adde risacas ókkole dhiskabar goijjé dé yían. E boroki elaka yíanor uottú lótiyoré émmikka 5 kilomitar dára lagatar boroke borok. E kontinen yían 1.5 kuthí kilomitar foijjonto sáfalai goijjé asé. Yáni zekkán Entaktika kontinen hoiyé boroki elaka, yían Amerikáttuaré boóut bicí bódda. Eréte añára thánda, gorom, baricá, fúdin, sair dhoilla moósum dekí. Mogor Entaktika hoóde yíanor mazé lagatar thánda táibo dé. Éilla anlimited thánda dé étella bóliyoré ére honó insán zindigi nogoré. Toóddo Entaktikar mazé arkiyolojikal de risacas ókkole 400 foijjonto dhí ókkol tuwai baáir gorí félaiyé. Akír eén boroki elakar mazé dhí keéne basi táilo? Tói añára e bídiyo ibár mazé sai, Entaktikar mazé risacas ókkole añctuwán osiná jinis tuwai faiyé dé yíanoré. 2009 mazé ze sulár mazé risacas ókkol Entaktikar mazé risac goríbolla bóliyoré giyé, é sulár mazé ítara bódda ekkán taajjubba jinis faiyé. Ki faiyé héen hoilé, borokor bútore mora uggúa bilair áñddíre tuwai faiyé. Ze sulár mazé bilair áñddí íbaré aníyoré lefor mazé thes goijjé, é sulár mazé saádde bilai íba am bilai noó, bilai íba anda de de bilai. Yáni bilai íbaye ze hodún sóo biyaito íin foóila faácthík anda dito, andattú sóo óito dé yá. Ze sulár mazé bicí esthrong goríyoré é bilai íbar uore risac gorá cúru goijjé, é sulár mazé risacas ókkole faiyé dé ki, é bilai íba moriyoré áñddí boni táikke dé ebbe homor mazé 2 kuthí 50 bosór foijjonto óiye. Tóile añára bídiyo ibár mazé sai, risacas ókkole bicí taajjubba añctuwán jinis Entaktikar mazé ki faiyé dé yían. Nombor 8, 2014 mazé risacas ókkole Entaktikar mazé eén uggúa insánor matá faiyé, zennór mazé honó gusso nuaccíl, yáni úde áñddí faiyé dé yá. Tóile Entaktikar mazé ibá faácthík uggúa insánor matá failó dé yá. Ze sulár mazé matá íbaré risacas ókkole risac gorá cúru goijjé, uggúa am maincór tulanar matá loiyoré, é sulár mazé saádde Entaktikar mazé ze uggúa matá faiyé, íba kíntu alada dahá giyé. Ze sulár mazé saintis ókkole risac gorá cúru goijjé, é sulár mazé tará dekédde matá eilla alada mikká óiyoré táke dé. É jinis yían ensent sivilaizeconor mazé faa giyé, yáni Ijiptor ze uggúa furani zobana asé, íbar mazé yó eilla torika faa giyé. Tóile é sulár mazé saintis ókkole báfedde, eré zettótte eilla matá íin faiyé, tóile 1000 bosór age. Tóile ensent sivilaizeconor ze hodún manúic accíl, ítara tóile Entaktikar mazé zindigi goittó. Noóile é manúic íinor holla eré keéne failam? Tóile Entaktika hoóde boroki elaka ziyánor ackal añára hoóir, yíanor mazé tóile insán ókkol zindigi goittó. Etólla bóliyoré é boroki elakar mazé éilla holla uggúa faa giyé dé, ensent sivilaizeconor icára motafek. Nombor 7, yiántu 50 bosór age lótiyoré ze sulár mazé saintis, risacas, arkiyolojiks, iíne ze sulár mazé Entaktikar mazé risac gorér, é sulár mazé tará dekédde, é sulár lótiyoré aijó foijjonto Entaktikar mazé 10,000-ottuaré bicí mitriyoraits ókkol faiyé. Tóile mitriyoraits hoóde kiyóre, zeén néki asmanor duniyair mazé ze hodún fattór táke, íin. É fattór íin kíntu asmani duniyaittú, planetóttu báñgi báñgiyoré thukurar cókol loiyóre nisor duniyair mazé lame gái diya. Tói é fattór íinoré hoóde eriya mitriyoraits. Ze sulár mazé 10,000 fattór íinoré lefor mazé thes goijjé, risac goríyoré saiyé, é sulár mazé ére kissú fattór eilla faiyé dé ziínor boiyóc 7 lak bosóróttuaré bicí. Mogor saintis ókkole risac gorí failleyó, mogor tará sáf goríyoré yián hoói nofaredde, é mitriyoraits íin hon zagattú aiyóre foijjé dé, hon planetóttu. Nombor 6, 2002 mazé ódode planetóttu Entaktikar mazé uggúa fattór foijjé. É fattór íbaré saintis ókkole 2015 mazé tuwai faiyé. Tóile ze sulár mazé íbaré risac goijjé, é sulár mazé dekédde, é fattór íba kíntu Maásottú báñgiyoré aiccé dé yá. É fattór íbar mazé eén hodún bektériya fuk ókkol faiyé, ze fuk kíntu eré noó, bólke Maásor mazé asé dé. Yíanor zoriya buzí faijjé dé fattór íba Maásottú foijjé dé yían. Nombor 5, Entaktika hoóde yíanor mazé borókor ze uggúa émmikka mur elaka asé yían 5 kilomitar foijjonto mur asé. Tói aró Entaktika hoóde yían kíntu bodda ekkán kontinen, ziyánor sáiz Amerikáttuaré boóut bicí bodda. Mogor saintis ókkolor risac motafek Notun faiyé dé jiníc mutafek yián purúf ódde lak bosór age e zaga yiánor mazé Entakthikar mazé insán ókkol giríssi goittó, insán ókkol táito. Nombór 4, 1980r zobanar mazé ze súlar mazé arkiyolojik ókkol Entakthika yiánor mazé ki ki asé yíanoré risác gorér, é súlar mazé kintú ítara dhainasór ókkolór áddhi ókkolóre faiyé. Oinno oinno furana zobanar zo-januaror áddhi ókkol faiyé. Áddhi inór sáiz 36 fit fóijjonto asé eén hoitó saádde yá. Yáni onorá kolpona goró, áddhi zodi 36 fit fóijjonto ódde óile, januar ín hottór accíl dé yían. Yáni ekkán tin tala wala bildhíng zeddúr usól, januar ín éddur lamba accíl dé yá. Ze súlar mazé áddhi iínoré thés goijjé, áddhi iínor boiyos hoddúr óiye, é súlar mazé saádde áddhi iínor boiyos ebbe homor mazé 70 lak bosór fóijjonto óiye. Tóile yían loiyóre buzá zadde 70 lak bosór age lótiyoré Entakthikar mazé tóile zo-januar ókkol táito. Yá tóile Entakthika hoóde ilaka yían ekkán murái ilaka accíl. Étolla bóliyoré Entakthikar mazé zo-januar ókkol accíl dé. Nombór 3, añáráte fanír zórna hoóde kintú hár zagar mazé dekíra. Mogor Entakthikar mazé eén ekkán zórna faiyé ziyán fanír zórna noó, bólke louwór zórna. 1911 zobanar mazé uggúa sainthis, zar nam óilde ki Theilor, ibáye ekkán dhiskabar goríyoré duniyairé bílkul taajjubta gorí félail. Yían ki hoilé, Entakthikar mazé añára ekkán eilla jiníc faiyí, zórna faiyí, ziyán fanír zórna noó, bólke louwór zórna. É zórna yíanottú faní foré dé noó, bólke lou foré dé. Ze súlar mazé modhen zobanar mazé sainthis ókkolé, risác ókkolé risác gorá cúru goijjé, é súlar mazé tará fadde ki, sainthis íbaye ze ilakar mazé louwór zórna deikké, é zórna yíanor nise ze hodún faní asé ín doriyar faníttú aré tin gunna fóijjonto nun faní, ziyánor zoriya nun faní íba ze súlar mazé uormikkáttu uçé, yíanor ata hasé hodún faní asé, ziín óilde airon faní. Onorá toó hoói faró, airon faní ziín hoó, ín eéniyo lal. É lal faní íba loiyóre ze súlar mazé mil há, ek dhoilla óilde nun, dui dhoilla óilde ki airon faní, tin dhoilla óilde oksijen. E tiníyan miliyóre faní íba ze súlar mazé báiyoré aiyé, é súlar mazé faní íbar rong lal óiyoré aiyé dé yá. Ze súlar mazé faní iínoré risác goijjé lal kiyólla hoiyóre, ére kintú arekkán jiníc faiyé, nuwa. Íin óilde kiín hoilé faní iínor tole 17 dhoilla fóijjonto bekthériya ókkol faiyé, yáni lok fukíri. Ze bekthériyattú ziañta táito mone hoódde óile ítarattú honó oksijen, honó belor foór fóijjonto nalage. Risác ókkolór hotá mutafek yián buzá zadde, eilla bekthériya iín o zagar mazé faa, ze zagar mazé honó oksijen, belor foór fóijjonto nofoóñse. Eilla bekthériya iín kintú kammatta Entakthikar mazé failó dé yá. Mogor e bekthériya iín añárár nisor duniya yiánor mazé keéne ailó, yían aijjó fóijjonto hotá purúf noó. Nombór 2, onoráte Entakthikar hálot fúniyoré, hísthori fúniyoré onorá yián báfiba dé, Entakthika hoóde yíanor mazé ze súlar mazé borók asé hoór, tóile zaga yían bílkul bíza táibo. Mogor yíano noó. Entakthikar mazé eén ekkán zaga asé, ziyán duniyair beggúnottú aré fúana zaga, ziyánor nam elómdare raikké dé ki Dry Valley. E zaga yían duniyair beggúnottú aré fúana zaga eén hoitó saádde. E duniyair mazé ze zagagán eilla goríyoré fúana óiyoré táikke dé, é zaga yíanor mazé giyé dé 20 lák bosór age lótiyoré uggúa fanír fúça foijjónto nóforé eén hoódde, zóror fanír. Bólke fúana ilaka yíanor mazé ze uggúa boiyar sole, boiyar íbar espid óilde góndhar bitore 320 kilomithar foijjónto hoódde yá. Yáni uggúa manúic zodi aásanor sáñte tíyadde óile tíyai nofaribó, manúic íbaré boiyare urai félaibó. É hotá yían loiré sainthis ókkolé yián hoitó saádde ki, eré zettót bicí espid boiyaror, é boiyar íinor zoriya eré honó faní notáke. Faní iín báf boniyoré asmanor duniyair uore sáfalai ói zagói, boiyaror thélanor zoriya. Nombor 1, Entakthikar mazé ze súlar mazé risác ókkolé risác gorér, é súlar mazé ítara eén uggúa januaror addhi faiyé, ze januaroré dekíyoré tará dhorai gílgói. Mogor ze súlar mazé risác ókkolé risác gorá cúru goijjé, e januar ibá ki de yían, mogor tará yíanor honó rezelt nofa. E januar íbar sáiz kintú 8 fit foijjónto asé yá. Acá gorí onoráttu bídiyo ibáye bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.